Halo semuanya, ada pertanyaan seru nih. Yuk, kita bahas. Hari ini pertanyaannya dari Alex. Dia bertanya, kenapa sih kucing selalu mendarat dengan kaki? Nah, Alex, ini semua berkat struktur tubuh kucing yang unik. Kucing punya tulang yang spesial dan tulang punggung yang super lentur. Saat jatuh, mereka langsung memutar badannya di udara supaya mendarat dengan kaki. Kayak pertunjukan akrobat mini gitu. Terus, mereka juga punya refleks khusus, kayak giroskop alami. Jadi, lain kali kamu lihat kucing melakukan trik sulap ini, ingat ya, itu murni ilmu fisika. Masih punya pertanyaan lain? Tulis di kolom komentar, siapa tahu pertanyaanmu yang dibahas selanjutnya. Jangan lupa like, share, dan follow untuk fakta-fakta keren lainnya. Sampai jumpa lagi, para pencari fakta.